Merhaba, kitap kulübünüzün bir sonraki toplantısı için harika bir seçim yapmışsınız. Jean-Paul Sartre'dan Bulantı. Biliyorum ilk bakışta biraz göz korkutucu gelebilir. Felsefe, varoluşsal krizler ama hiç merak etmeyin. Amacımız bu derin romanı herkesin anlayabileceği bir dille masaya yatırmak ve kulüp tartışmalarınızı daha da alevlendirecek kıvılcımları çakmak. Hazırsanız bu felsefi yolculuğa birlikte çıkalım. Şöyle bir an düşünün. Her gün oturduğunuz koltuk bir anda size yabancı geliyor. Ya da elinizdeki kahve fincanı artık bir fincan değil de ne işe yaradığını bilmediğiniz tuhaf, isimsiz bir kütle gibi görünüyor. İşte Sartre bizi tam da bu tekinsiz, rahatsız edici ama bir o kadar da tanıdık duygunun tam ortasına atıyor. Ve işte romanımızın kahramanı Antoine Roquentin'le tanışıyoruz. O da tam olarak bu tuhaf hissi yaşıyor ve ne haltlar döndüğünü anlamak için tek bir çare buluyor: günlük tutmak. Bu günlük onun sadece yaşadıklarını anlattığı bir defter değil, aynı zamanda kendi zihninin derinliklerine yaptığı, varoluşun ta kendisine kafa tuttuğu bir soruşturma dosyası gibi. Peki her şey nasıl başlıyor? Bir anda değil, yavaş yavaş, sinsi sinsi. Rockentin'in hayatında adını bir türlü koyamadığı ama onu temelinden sarsan bir şeyler değişmeye başlıyor. Dışarıdan bakınca Rockentin'in hayatı aslında gayet normal, hatta sıkıcı bile sayılabilir. Her gün aynı kütüphane, aynı araştırmalar, sakin, tek düze bir yaşam. Ama işte tam da bu sıradanlığın yüzeyinin altında onun bütün gerçeklik algısını darmadağın edecek bir fırtına kopmak üzere. Ama durun, aklınıza sakın bildiğimiz mide bulantısı gelmesin. Bu çok daha derin bir şey. Sanki ruhunuzun midesi bulanıyor. Varoluşun kendisiyle yüzleşmenin getirdiği o ağır, sersemletici his. Rokuntin de artık bu hastalığın ne olduğunu bulmayı, teşhisi koymayı resmen bir takıntı haline getiriyor. Peki, bu varoluşsal bulantının belirtileri neler? Rokentin tam olarak ne yaşıyor? İşte bu noktada en sıradan nesneler ve anlar üzerinden dünyasının nasıl yavaş yavaş çözüldüğünü görüyoruz. Bir anlığına hayal etsenize. Kendi elinize bakıyorsunuz ve el kelimesinin ona verdiği bütün anlam bir anda yok oluyor. Geriye ne kalır? Sadece bir et ve kemik yığını. Tuhaf, isimsiz bir nesne. İşte Rockentin için bu korkunç deneyim artık gündelik hayatının bir parçası. İşte bu cümle, Rockentin'in piposuna bakarken yaşadığı o anı birebir anlatıyor. Yani pipo kelimesinin yarattığı o tanıdık, güvenli kabuk eriyip gidiyor. Geriye sadece ham, yapışkan, anlamsız bir madde kalıyor. İşte bulantının en saf, en filtresiz hali tam olarak bu. Rockentin bu anlamsızlık hissiyle boğuşurken kütüphanede acayip bir tiple karşılaşıyor, kitap kurdu. Bu adamın hayattaki tek amacı ne biliyor musunuz? Kütüphanedeki bütün kitapları okumak. Ama nasıl? Yazar soyadına göre alfabetik sırayla. Bu aslında hayatın kaosuna karşı aklın ne kadar trajikomik bir düzen getirme çabası olduğunu gösteren müthiş bir detay. Kitap kurdunun bu çaresiz düzen arayışının tam zıttı bir tavırla da müzede karşılaşıyoruz. Kasabanın kurucularının, o kendinden emin burjuvaların portreleri. Onlar hayatları boyunca varoluşlarını bir an bile sorgulamamışlar. Çünkü onlara göre var olmak zaten doğuştan gelen, sorgulanamaz bir hak. Roquentin'in anladığı ve onu darmadağın eden şey tam da bu işte. O portrelerdeki kendinden emin duruş var ya, aslında koskoca bir yalan. Kendilerini varoluşun çıplak gerçeğinden korumak için ördükleri bir duvar. Onlar da aslında fazlalık, tıpkı diğer her şey gibi. Sadece bunun farkında değiller. Ve şimdi romanın felsefi zirvesine, o büyük aydınlanma anına geliyoruz. Nihayet bulantının teşhisi konulacak. Roman boyunca bir gölge gibi Rockentin'i takip eden bu sorunun cevabını bulmaya artık çok yakınız. Nedir bu bulantının aslı astarı? Ne kadar inanılmaz değil mi? İnsanlık tarihinin en büyük felsefi sorularından birinin cevabı, ne devasa bir kütüphanede, ne de bir bilgenin sözlerinde. Cevap, sıradan bir parktaki, bir kestane ağacının çirkin, boğumlu kökünde saklı. İşte, anahtar kelimemiz bu. Olumsallık. Kulağa karmaşık geliyor ama aslında çok basit. Şu demek, hiçbir şeyin var olmak için özel bir nedeni yok. O ağaç kökü orada olmak zorunda değil. Siz, ben, bu dünya, hiçbirimiz var olmak zorunda değiliz. Sadece öylesine, sebepsizce varız. İşte teşhis bu. Hastalık, varoluşun ta kendisi. Kendimizi avutmak için yarattığımız anlam,
amaç, kader gibi bütün o güzel etiketleri söküp attığınızda geriye kalan o çıplak, ezici gerçekliğin yarattığı baş dönmesi. İşte bulantı bu. Tamam, teşhis biraz karanlık, kabul ediyorum. Peki bu varoluşsal çaresizlikten bir çıkış yolu, bir panzehir yok mu? Romanın son bölümü tam da bu sorunun cevabını arıyor. Romanda bu anlamsızlığa karşı iki farklı tepki görüyoruz. Roquentin'in eski sevgilisi Annie, hayatı bir tiyatro sahnesi gibi yöneterek, mükemmel anlar yaratarak anlam bulmaya çalışıyor. Ama bu yapay çaba tabii ki çöküyor. Roquentin ise umudu bambaşka bir yerde, sanatta arıyor. Ve o meşhur final sahnesi. Roquentin bir kafede oturur ve bir caz şarkısı duyar. Parktaki ağaç kökünü hatırlayın, öylesine oradaydı. Ama bu melodi, hayır. Her notası bir sonrakini zorunlu kılıyor. Kendi içinde kusursuz, anlamlı bir dünya yaratıyor. Yani olumsallığın tam zıttı. İşte o an Roquentin'in zihninde bir şimşek çakar. Kendi kendine sorar. Acaba ben de bir şey yaratsam, bir roman yazsam? Tıpkı o caz şarkısı gibi kendi anlamsız, tesadüfi hayatıma bir tür zorunluluk, bir anlam katabilir miyim? Bütün bu felsefi yolculuktan sonra gelelim en can alıcı soruya. Kitap kulübünüzde bu romanı neden saatlerce tartışmalısınız? Bu kitap bugün bize ne söylüyor? İşte bu sorular bulantıyı zamansız yapıyor. Günümüz dünyasında hissettiğimiz o boşluk hissi, hayatımıza bir amaç bulma çabamız, otantik yaşama arzumuz, hepsi Sartre'ın neredeyse bir asır önce sorduğu bu sorularla doğrudan bağlantılı. İşte size tartışılacak bir sürü konu. Şunu unutmayın, Sartre size hap gibi rahatlatıcı cevaplar vermeyecek. Bu kitabın bütün olayı bu zaten. Sizi rahatsız etmek, konfor alanınızdan çıkarmak ve varoluşun o en temel, en çıplak gerçeğiyle yüzleştirmek. Ve işte sizi ve kitap kulübünüzü saatlerce konuşturacağına emin olduğum o büyük soru. Anlam, keşfedilecek bir hazine midir yoksa inşa edilecek bir yapı mı? Bu meydan okuma üzerine harika bir sohbet sizi bekliyor. Şimdiden keyifli okumalar ve bol tartışmalar.